До конца дона чекхдаьхна кхунна. ВаллахӀи, даьхна. Иштта ахь дӀадолийна долу хӀума сан да ма ву. ХӀой, хӀий, хьан гӀо лаьцна болу нах бу, хьан гӀо лаьцна-кх цара. Сан гӀо дина цара, хьан гӀо лаьцна цара. Хьо муха цара хьаькхнарг? Сан да ма ву, дош ма ло ас шуна, йижарий, вежарий. Сан да ма ву, дӀа а вахана, иштта хаза полностью сайн лечение, сайн лечение чекхъяьккхина, цӀа а вогӀу со да ма ву. ТӀаккха иштта сайн далуш долу дерриге ду со дуьнен чохь да ма ву. Дела шен да. Иштта Илес. Дала сий войла хьо, Илес. Дала дика боху бойла хьуна. Дела реза хила. Ахьа. ЧӀогӀа гӀо-накъосталла дина, валлахӀи, дина. Дела реза. 28 шо хан ма яра со. Хьо тӀе ца нислуш дац, хьо санна тӀе ца нислуш. 28 шо хан ма ю аса бала. Ас хьегна болу бала суна бен цхьанна а хаац, цхьа АллахӀ Дела воцчунна. Ас хаийтина а бац. Юа ма йоцуш со чохь висинчу хенахь, валлахӀи, лулахошка вахана ма вац со, цхьаллиг сан сайн гергарчу ву бохуш стаге юа ма вахана ма вац со, шина дийнахь, кхаа дийнахь со ваьлча. ВаллахӀи, вац-кх. ТӀаккха ас доьхуш дерг сагӀа дацара, ас доьхуш дерг гӀо дара, суна хаза нехан суна гӀо дина, безаш, везаш. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Дела реза хуьлда шуна, кӀентий, вежарий, йижарий. Нажмудин, накъостал деш, гӀо мел лаьцначунна, АллахӀ реза хуьлда шуна. Тхойшиъ хӀинца метта больнице арахь диванчи тӀехь Ӏаш ву, тхайшинна хаза вистхуьлуш, как раз окхунна операцеш, окхунна лечениеш а яла а яьлла кхузара дерг. ХӀинца кхидӀа дальше Европехь дерг дуй, и дуй вай хӀинца. Оцу дӀакхачар. Цунна тӀе хьовсур ду вай. Дала мукъалахь, новкъа вер ву, хьийзор вац хӀинца. Хье ца луш, новкъа вер ву ша боху, хӀинца хьан цӀа воьдуш ву или кхузахь соцуш ву? ХӀинца суна цхьа хӀума ала луур дара. Ас хийлаза оцу чохь связи буьйраш, дӀаса иштта цхьа ахча дахкийтинарш, уьш берриге, почти берг боху санна связи мобильный. ТӀаккха баркалла ала со, баркалла аьлла ву-кх со массаьрна, ас шу массо а, массо а шу сан даг чохь ду-кх шу де, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Баркалла, поддержка ву ас суна динарг. Ас али сарк. АллахӀ реза. Я АллахӀ Дела, ах Нажмудин накъостал мел лаьцначунна, дика дерг мел аьллачунна, Дела реза хуьлда хӀокху шуна, аша окхунна дина долу дог дика, окхунна дог дика дина, са а дог дика дина хӀинца хилла. АллахӀ реза хуьлда хӀокху шуна. Сом-кома, алхьамдулиллахӀ, вовшах кхетта. Могушаллаш а, алхьамдулиллахӀ, дика ю. Настроение хӀинца босса а, хӀинца главное, чтоб кости были, ала, остальное мясо подрастёт или нарастёт, ала. ХӀинца хьайн дика. Дал бу хастам, когаш, когаш буй, когаш ца хилахь, цхьа а со иштта хӀодине хьавогӀуш, со гӀортол яцара суна. ГӀортол йоцу АллахӀа суна когаш битинай, пазонаш юккъе волу чекх дӀанерг яр йолуш нах дуй. И дӀанерг чекхъяьлла, меттиг цо ягайна дӀа а вахана, остальное я как живой робот хожу 28 лет дуй. КхидӀа йойла ас. Доккха хӀума ду ахь динарг, со боккхачу бехаш новкъа фу ас со. Бутулчу нахе иштта гӀо дехь дац. Хала ма дай, ву заман чохь. Шен семья кхаба ца ларуш бу нах дуй. ТӀаккха иштта болчунехь гӀо дина-кх цара, мел лаьцнехь, дуккха гӀо лаьцнарш бу, кӀезиг лаьцнарш бу, массарна АллахӀ реза хуьлда царна дуьхьал. Амин. Настроение ца Ӏа висина вац. Ну, ас боху, хӀун дара, вай деш дерш бахьанаш ду. Вай Telegram-канал, вай YouTube-канала, это возможность делать доброе дело и возможности обратиться тем людям, которые реально нуждаются в помощи. Тахана вай вешин Нажмудин накъостал эшар, вайнех вежариш, бусулба нах накъостал дира. Тхойшиъ, алхьамдулиллахӀ, реза а ву, цхьанний хаза, кхузахь вовшахкхетта Ӏаш а ву. Вайнех вежарий канал ю Телеграм тӀехь, Диканван аьлла. Цу чохь мел болчарна, админаш тӀера дӀаволавелла массарна а Дела реза хуьлда шуна, кӀентий. Амин. Шу бахьанашца, шу накъостал, аша деш долу накъостал, суна, со иштта тӀевеача, накъостал оьшуш долу вайнех нахана доккха хӀума ду шуна аша деш дерг, админаш. Дела реза хуьлда шуна. Амин. Цу канал чу мел верг, АллахӀ реза хуьлда шуна. Амин, амин. YouTube канал чохь, цу чохь мел верг, массарна а Дела реза хуьлда шуна. А хӀинца на, это самое, на прощание эр дуй вай, хӀун эр ду вай? Или следующее видео. Видео, Дала мукъ лахь. Из Европы увидим. Из Европы, Германия. Мичахь ю эр дац ас, цель догӀун. Но Европа. Европа большая. Там, где будет суждено, там я остановлюсь. И рицкъанаш лоцуш. Ну, иншаллах, в ближайшее время мы увидим видео из Европы от Нажмудина, да, что он находится, или сделал уже операцию, или собирается делать, или доехал. Я вам док. А Европе хьо вайшара, хьо везачаьрга, цига дӀавогӀуш ву хьуна ала, со встретить ве ала. Дауд. Цига дӀакхаьчча познакомить. Дауд, Султан. ТӀаккха. Айли, Айли, со дӀавогӀуш ву шуна, массаьрга а боху ас. Хин цӀераш яха берригаш бага, дага богӀур бац суна, дуккха ду шу. ТӀаккха шу цӀе ца яьккхаш, везаниг верге а чохь связехь ду шу соьца. АллахӀ Дала диканехь вовшахтохийла вай, диканехь совдохийла вай. АллахӀ реза хуьлда шуна. Со дӀавогӀуш ву-кх, Дала мукъ лахь. Европе дӀа а веана, цхьа жимма лечение яйеш хьал ду сан чӀогӀа. Бале хьалха ву со, Дала мукъ лахь. Цу тӀехь и видео ас гуттар дӀасацайо. Кхин цхьа оцу даггара Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. ХӀокху Нажмудина гӀо деш дакъа мел лаьцначарна АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала къобал сагӀа дойла шуна. Ас шуьга кхайкхам бинера, ас шуьга деха а дехнера. Ас тхуна ответить дира, ас тхуна накъостал дина. Дири? Цу тӀехь, хӀинца Европе дӀакхаьчча, шолгӀа видео, Дала мукъ лахь, яра Европехь ву аьлла вай, хӀокхунах лаьцна видео гойтур ю-кх. Ӏадика йойла, Дела реза хуьлда, марша Ӏойла.